Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze, wielokrotnie był przywoływany tutaj pan wiceminister spraw wewnętrznych i administracji, pan Rapacki. Ja myślę, że pan generał Rapacki odszedł z rządu ze względów honorowych, ponieważ sam po 26 latach służby pobiera emeryturę mundurową, policyjną, a musiałby przedstawiać nowe założenia emerytalne, niezwykle niekorzystne dla jego młodszych kolegów. Pewnie nie chciał tego robić i w związku z powyższym należy go uznać za człowieka honoru. Ale do rzeczy, jeśli chodzi o samą ustawę i również powiązaną z nią niejako bezpośrednio ustawę między innymi o policji, która na przykład w artykule 41 ust. 2 punkt 4 mówi o możliwości zwolnienia policjanta ze służby w przypadku nabycia prawa do emerytury z tytułu osiągnięcia 30 lat wysługi emerytalnej, a przecież taki zapis pozostaje w jawnej sprzeczności z ideą wydłużania wieku emerytalnego i próbą przymuszania wręcz funkcjonariuszy służb mundurowych, ale i nas jako wszystkich obywateli do jak najdłuższego pozostawania w służbie albo na stanowisku pracy zawodowej. Pragnę podkreślić, że zapis tego artykułu 41 ust. 2 punkt 4 jest również sprzeczny z orzeczeniem Naczelnego Sądu Administracyjnego, który już kilkakrotnie uznał go za dyskryminację ze względu na wiek, a państwo go mimo wszystko zmienić nie chcecie. Jest sprzeczny z dyrektywą Rady Europy z 27 listopada 2000 roku ustalającej ogólne warunki ramowego traktowania w zakresie zatrudnienia i pracy. Państwo też nie chcecie go zmienić, ale nawet Rzecznik Praw Obywatelskich w wystąpieniu skierowanym w czerwcu 2011 roku do premiera Donalda Tuska stwierdza, że przepisy artykułu 47 ust. 2 punkt 4 ustawy z dnia 6 kwietnia 1990 roku o policji itd. Wskazujące na bycie uprawnień emerytalnych i posiadanie odpowiedniej wysługi lat jako samoistną przesłankę umożliwiającą zwolnienie ze służby mogą zostać ocenione jako stanowiące dyskryminację ze względu na wiek. Więc proszę państwa, jesteście niekonsekwentni. Więc albo... Proszę kończyć. Już kończę, panie marszałku. Albo złóżcie poprawkę i zlikwidujcie ten nieszczęśliwy zapis, albo wycofajcie się najlepiej z tych nieszczęsnych pomysłów emerytalnych. Dziękuję bardzo.